Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ini dari lokasi lagi. Rencana kita mau zakat burung lagi. Ini dia spotnya. Oke teman-teman, kita lanjut. Oke teman-teman, kita coba di spot ini.
Oke teman-teman, kita baru saja selesai menjerat. Kita baru dapat 3 poin. Kita coba cari lokasi lain. Siapa tahu masih ada poin. Oke, kita lanjut. Oke teman-teman, sampai di sini dulu petualangan kita hari ini. Alhamdulillah kita dapat tambahan 2 poin. Kita dapat 5 poin hari ini. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.